Jamás pisó una escuela de canto porque su arte no venía envuelto en papel celofán. Su voz pastosa, carente de adornos, parida en el seno del más fino arrabal criollo, se podía oír a varias cuadras en su barrio de Lince. Y su canto ronco y visceral a la vez era siempre sinónimo de jarana de rompe y raja, de fiesta negra hasta el amanecer. Lucila Campos quiere decir festejo. Festejo de verdad. Ella inmediatamente está alegrando a la gente. ¡Baila, pues! Eso es gracioso. Un viejito me mandó un papelito con un mozo. Señora Lucila, diga una lisurita. No le hacía caso hasta que él se paró de su mesa y se vino al escenario y se me arrodilló. Y me dijo, por favor, nena, una lisurita nada más. ¿Sabes qué le dije, tío? No. Clara Lucila Campos Marcial, o simplemente la tía Lucila Campos, fue por más de 50 años el estandarte más alto de la música negra hecha para el pueblo. Uno de los íconos más gloriosos de una época dorada, la indiscutible reina del festejo. Aquella Lucila jaranera que le cantó a los peruanos del mundo desde los Estados Unidos, Europa y hasta Japón. La cantante de Perú Negro, la reina de las polladas, habita hoy no solo en el recuerdo congelado de las fotos de un pasado glorioso, sino también en los surcos del viejo vinilo, en la añoranza de su voz de acero, de su boquita de caramelo y su pasado de volcán. Este es el loco sueño de una niña que, como versa aquel festejo, le dijo a papá, yo quiero cantar. ¿Es verdad que tu papá no quería que fueras cantante? Bueno, mi papá no mucho, ¿ya? Pero mi mamá sí. Doña Bernardina Marcial, la mamá de Lucila, era una mujer nacida en Palpa, la única cómplice de sus escapadas hacia el mercado Lobatón de Lince, a donde iba con su hermano Octavio para participar en un concurso de canto. Mi abuelo lo salió a buscar con la correa para pegarle, pero cuando mi mamá le dice, pero mira papá, mira, no, 50 soles en ese tiempo. Una millonada. A los 18 años ya se plantaba frente a las modernas cámaras de la televisión de entonces, y a los 20, tras una gira a Chile, regresaría embarazada de su primer hijo, Pedro Guadalupe Campos, el mismo que luego se rebautizaría como Peter Ferrari. Cuando estás sola, ¿en qué piensas? Lo que ha pasado Peter, hijo. Te ha impactado mucho lo de Peter, te extrañas hasta mucho. Ahora mucho lo extraño. Podía haberse preparado para su propia muerte, pero no para la partida de su más grande adoración. Peter ha fallecido. ¿Qué? ¿Qué me estás diciendo? ¿Que mi hijo ha fallecido? La presión de frente a 20, de frente, de 20, el azúcar a 300. Veo la casa tan triste, miro la silla vacía. El último deseo del modelo Peter Ferrari era ser cremado y sus cenizas arrojadas al mar. Sin embargo, Lucila Campos prefiere tenerlo en casa y acunar la urna, arrullar el recuerdo del único hombre que valió la pena. Fue padre y madre de sus dos hijos, Peter y Zoila, a quienes dejó al cuidado de la abuela Bernardina para emprender largas giras por el mundo. No hay criolla que haya viajado como ha viajado ella. No hay. Pero todo eso ya quedó en el olvido. Los tres derrames han mellado su memoria. Todo me he olvidado, te lo juro. Que me he olvidado todo. Tranquilo. Qué feo eso, ¿no? ¿Ah? Qué feo eso, digo. Qué feo eso. De olvidarse las cosas. De olvidarme las cosas. Bueno, es parte de la vida, Lucila. Es parte de la vida. A Lucila Campos nadie le quitará lo bailado. Su voz hoy es motivo de un tributo que cada viernes se realiza en esta peña barranquina donde trabajó hasta que el cuerpo se lo permitió. Lucila empuña el micrófono y revive el ayer. Ay, cuchucho, cara de perro. Cuchucho, cara de perro. El verdadero vendaval de ébano hoy mira la vida pasar, engreída por su público, musitando aquellas canciones que la convirtieron en leyenda. Te voy a dar, te voy a dar. Anda, viste a tu mamá, te voy a dar, te voy a dar. Anda, viste a tu mamá, pa' acá.